Hoog teen Maganiese Berggebou leen ons skool teen die Bloutes aan. Rotsvaste vesting van kennis en trou vir geslagte wat kom en gaan. Hoërskool Hartbeespoort beteken vir baie net 'n sportspan, matrieksertifikaat of vriende, maar vir meeste beteken dit huis. Die plek waar jy vir die toekoms voorberei word met 'n tikkie uniekheid en lekker kind wees. 'n Hartie staan vir niks of niemand terug nie en geen uitdaging is vir ons te groot nie. Our classrooms are modernly equipped to ensure quality education for all learners. Academic excellence enjoys first priority, and this can clearly be seen with each year's good results. We offer a wide variety of subjects, a winning recipe together with well-equipped and skilled educators. Our sports facilities are top class and offer young sports stars the perfect starting block for a successful future. Die sportveld is waar ware karakter gebou, gekweek en getoets word, want enige hartie is 'n wenner op elke gebied. Harties spog met 'n diverse kultuurdepartement wat nasionaal geensins huiwer om al sê te sê nie. Oud en jonk kan aan enige aktiwiteit deelneem. Die kollig is vir geen hartie te warm nie. Bilingualism is practiced daily, and it makes a hartie learner stand out from the rest. With the most beautiful view comes very beautiful and safe school grounds. Allow the blue, white and yellow traditions of harties to become part of your daily life. Van alfa hartie tot omega hartie, laat toe dat die wen en omgee kultuur jou daaglikse pitkos word. Gelukkig kinders, gelukkig personeel. Endless opportunities for all learners. Top School in Noordwes. The school with the best view. Harties, 'n skool van akademiese uitnemendheid. By Harties word môre se leiers gekweek. To this school and ourselves, we are true with the aid of God's scripture and love. We will work and strive. We will work and build for a future in this our land. Harties is my place. Harties is my plek. Harties is my place. Harties is my plek. Harties is my plek. Harties is my place. Harties is my plek. Harties is my, ons en jou plek.